Ndiangv maaih mbiorqc. Nyei naaiv zoux mv daic luov. Oix, dongh gorx wiev nduqc naaiv lorqc. Wuov deix cingv ninh gorngv cingv 45 oc. Wuov deix wetv ninh gorngv longc 55 oc. Zengv 10 ziouc. Wetv ov wuov ndiev lingh nongc mặt bằng gaax haic. Ov, mv deix kamx mbuo. Ih hnoi wuonc liemh mv deix jauv mbaang liuz. Mặt bằng gaax liouh lingh dauh faaux aac. Mv naaic yie mv gaengh taux nor nqaiv laangz yie haiz mbuo. Oi, norqc ndimc gingv aqv. Norqc a'kaiv ndimc aqv. Wuov ndiangx mbuo cie tor ndiangx, mangc gaax ninh mbuo tor naaiv haaix nor. Mangc gaax longc cie tor. Ndaauv hlo, ndaauv hlo. Gaux tor longc laah. Ngamv nzuonx zorqv gaengh daaih. Gorx hopv ni. Wuov maaih liuz nyei oc. Naaiv maaih diuh ni, mbaamz mbuo naaic. Ov, gaax nor, zorqv king ndau liuz nyei. Sao mv faaux truyền hình phát thanh Cao Bằng. Jiex liemh houc meih. Sau i mbaang nqorngv liuz ndapv mingh. Nqaang lov nor nyei sau i mbaang liuz ndapv mingh. Yie mbuo nzauh ngapc guaeqv daic mienh hnangv. Cong naaiv zuqc faaux jiex naaiv, jiex duqv ndiev maah. Liuz mi'aqv loh. Yie taux naaiv dongh ngau, yie bouh zingc. Ov, ndongc tor ndiangx ov. Mấy cái à, Pia? Tam cái à? Tam cái không được à? Jiex maengx gauh hniev laah. Mingh nzunc duqv. Hnangv naaic ninh faaux jiex se daaux njiec. Faaux jiex daaux njiec baac ninh bieqc faaux.